Njimutankonda Yesu, o Yesu, Yesu. Njimutankonda Yesu, akonda kwosatha. Njimutankonda Yesu, o Yesu, Yesu. Njimutankonda Yesu, akonda kwosatha. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, believer. Lero pa 17 April 2023, subtopic: kusamalira ndi kudyetsa mwa Chikondi. Believer, tinasowana masiku yawiri awa. Nali alaundi ngati ndaenda kungopita chaku East Bank, ndikukaonanso abale athu omwewa makamaka ndi Fred amene adaonongayi. Believer, mpaka namudzi kukwiririka, kubwera mchenga nyumba kuchita kufukula, kupambana mu window level. Fred amene azunza kwambiri, koma tikuyamika Ambuye kuti miyoyo yambiri yalandisidwa, manyumba ndi maminda dzakokoloka. Mulungu amene Believer ni Mulungu wopsa kwambiri. Ndimafuna kuti tifike kumapetopeto kwa buku limene lila Yohane. Believer, mmawa tichita kubwerera chapter number 9. Paja tinali apa chifukwa cha nyengo ya Easter. Lero tikuwerenga kumapeto mbuku la Yohane chapter number 21. Mwana Mulungu, tuwerenga limodzi. Chapter 21 verse number 15. Podzadza ni minofu komanso potsekemera. Mawu otsogolera. Yesu aonekera ku nyanja ya Tiberiya. Verse number 15. Ndipo pamene atafisula Yesu, ananena kwa Simoni Petro, Simoni mwana wa Yona, kodi undikonda ine koposa awa? Ananena ndi iye, inde Ambuye, mudziwa kuti ndikukondani inu. Ananena naye, dyetsa ana ankhosa anga. Ananena nayenso kachiwiri, Simoni mwana wa Yona, ukonda ine kodi? Ananena ndi iye, inde Ambuye, mudziwa kuti ndikukondani inu. Ananena naye, weta nkhosa zanga. Verse 17. Ananena naye kachitatu, Simoni mwana wa Yona, kodi undikonda ine? Petro adamva chisoni kuti anati kwa iye kachitatu, kodi undikonda ine? Ndipo anati iye, Ambuye, mudziwa inu zonse, muzindikira kuti ndikukondani inu. Yesu ananena naye, dyetsa nkhosa zanga. Indetu ndinena ndi iwe, pamene unali mnyamata unadzimangira wekha mchiuno ndipo unayenda kumene unafuna, koma pamene udzakalamba adzakutulusa udzatulusa manja ako, ndipo adzakumanga wina nadzakunyamula kumene sufuna. Koma ichi ananena ndi kuzindikiritsa imfa imene adzalemekeze nayo Mulungu. Ndipo mmene ananena ichi, anati kwa iye, nditsate ine. Petro mmene anachauka, anapenya wophunzira amene Yesu anamkonda ali kuntsata, amenenso anatsamira pachifuwa pache
pa mgonero nati, Ambuye, ndani iye wakupereka inu? Pamenepo Petro pakuona adanena kwa Yesu, Ambuye, koma nanga uyu? Yesu ananena naye, ngati ndifuna uyu akhale kufikira ndidza ine, kuli chiyani ndi iwe? Unditsate ine iwe. Chifukwa chache mawu awa anatuluka kufikira kwa abale kuti ophunzira uyu sadzafa. Koma Yesu sadanene kwa iye kuti sadzafa, koma ngati ndifuna iye akhale kufikira ndidza, kuli chiyani ndi iwe? Yemweyu ndiye wophunzira wakuchita umboni za izi, ndipo analemba izi, ndipo tidziwa kuti umboni wace ndi woona. Koma palinso zina zambiri zimene Yesu anazichita, zoti zikanalembedwa zonse ndilingalira kuti dziko lapansi silikanakhala nalo malo amabuku amene adalembedwa. Amen. Haleluya. Kumapeto buku iyi madalitsa. Omvera, sabata yatha tinali pano. Mchabuta chomwechi timanena kuti kudzanja lamanja komanso kuwachita mawu. Nefe tinaona makomenti amene anabwera biliva mu weekend imeneyi, ndemanga zochulukatu. Abusa mwalankhula ndi ine, abusa nyumba mwanga muno mzimu wa mbuzi ulipo, abusa mwalankhula ndi ine, ndidakola inde chachikulu koma makoka adanding'ambira. Abusa mwalankhula ndi ine, abusa mwalankhula ndi mbali yakuno, dzilipo mbali yakuno, kuchita udabwitsa. Biliva sabata yatha Mulungu anatilankhula kuti Mulungu kuli kumanja kwa Mulungu ndiye kumanzere kwa Mulungu. Nefe tinaona kuti onse akumanzere according ndi Matthews akuti ndi mbuzi. Adzayika mbuzi zonse kumanzere, nkhosa zonse kumanja. Nefe tinaona kuti mzimu wa mbuzi ndi woyipa kwambiri. Biliva wina akadzakuza kuti choka mbuziwe, zikukhudze kwambiri chifukwa mzimu wa mbuzi ngoyipa. Tinaiona nkhani sabata yatha mwana Mulungu kuti mbuzi sisamala, kuti uwu ndi mmera wa mwini sisamala, mbuzi sizindikira kuti umu ndi munda, iyi ndi Tchire sadziwa. Mbuzi tikuti mbuzi kuithamangisa lokuigenda mawa ibweranso mbuzi. Mzimu huu wa mbuzi huu ukamgwira munthu, mzimu wa mbuzi umene ukamgwira wina amazunza. Mzimu wa mbuzi umene sadziwa kusiyanitsa mkazi wa mwini ndi mkazi osabwariwa, sadziwa kusiyanitsa uyu ndi mwana uyu, and mzimu umene susiyanitsa, mzimu wozunza. Mzimu ni mzimu wopweteka kwambiri. Tinadziona sabata yatha mbuzi sigona, kumangozungulira, kumangothamangisa, chezera usiku wonse, kumangoononga. Ambiri andivomereza abusa munena zona kuno mzimu umenewu ndiye kuti wachuluka kwambiri. Mzimu umenewu azibambo sadzilemekeza chinzimu cha mbuzimbuzi, azimayo sadzilemekeza chinzimu cha mbuzimbuzi, anthu agonana ndi amuna amene sali yawo chinzimu cha mbuzimbuzi. Zoti nzake adavurika kuti ampeze mamuna ameneyi, mkazi amene kuti ampeze, wina adachita kumvutikira kwina kwa malowola, ndalama zambiri adapereka, koma mzimu wa mbuzi susamala, mangodya, mangononga basi. Nzanu mwana wake akusamalira kuntumiza ku college, ndalama zambiri sukulu panopa mwana kuti aphunzire ni mabiliyoni, koma wina kuchoka kunyumba kwache kumpitira mwana ku college komweko nkukagonana naye mpaka kukampasa somimba komweko. Mzimu wa mbuzi. Nzanu akudalira mwana wanga ndi amene adzandigwire pa mkono ngongole kuti mwana yaphunzire, wina mpamene akupita konko nkagonana naye, chinzimu cha mbuzi. Nzako akufuna mwana wache tsogolo lake khale yowala, mpamene ukupita kumeneko kansokoneza.
chinsimu cha mbuzi. Makolo arumizana ku sukulu mpamene mphunzitsi wina agonana ndi mwana wa standard 8 chinsimu cha mbuzi. Simmakhudzika ndalama zimene makolo akuononga, simmakhudzika, simmamva chisoni. Mzimu wa mbuzi mmangoononga ana eni. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akulankhuleni. Ndefe tinaona sabata yatha zimenezi Mulungu analankhula ndithu zokhudza kukola nsomba zikulu kudzanja lamanja. Ndi dzilipo dzina dzing'ono mbali ya kumadzulo yanthu akukola kumadabwa kodi ndi amuna awo kapena ndi mdzukulu wawo. Banja ndi amuna anga, amuna anu amenewa. Amama ndi amuna anu amenewa. Dzinalo dzimapasa manyazi. Makakamira kamwana kakang'ono ngati kakasakadwa nte chakuti ine mukuthamangira 60 years. Kumanzere. Izi zipirifosa nditsotsa dzachuluka. Amayi akulu kwampi akwenda nditi wana. Kukwatidwa nditi wana. Edi mpaka na pagome. Nkumalumbira. Nkumanena anthu akumva. Marenda nsautso. Ndidzakukonda mpaka na infidelikanitsi. Munena zona. Ambuye atithandize. Dzadzikulu dzosang'amba makoka dzimapezeka kudzanja lamanja. Ndefe timanena kuri. Hallelujah. Zina zimene sungazipese kumanja ukazipeza kumanzere zikhoza khala dzadzikulu koma kudzakung'ambira makoka. Now azimayi ambiri akulira adampeza wamkulu, adampeza wabwinoyo, adampeza oneka bwino koma makoka adang'ambika. Amene ngwachimidzi ndifuna ndikatenge wa sukulu wophunzira uyakuoneka si inu kudziko kukuvuta kuno. Si type yanga mene ndilili muyuyu ndikufuna wa Chingerezi woyela birifa makoka sadang'ambike. Ndiangati amene akulira arang'ambira makoka zawo zidasokonekera chifukwa chokola chachikulu inde koma kudzanja la kumanzere chimang'amba makoka. Oleni ndipite kuya lero. Oh, hallelujah. Lero ndikunena kuti kusamalira ndi kudyetsa mwachikondi. Mwana Mulungu kumapeto kwa buku la Yohane Ambuye Yesu akulankhula ndi Petro. Ambuye Yesu ali ndi Petro papapa. Mafunso limodzi koma adayibwereza katatu kwa Petro. Malangizo akumpasa awiri. Funso lomwelo katatu. Bible nena kuti Ambuye Yesu anati kwa Simoni Petro, Petro mwana wa Yona, koduma ndikonda ine koposa yawa? Adayankha poyamba, inde Ambuye, mudziwa inu kuti ndimakukondani. Yesu akumuwuza kuti dyetsa nkhosa zanga, dyetsa ana nkhosa anga. Hallelujah. Ndakumfunsa nso kachiwiri, umandikonda? Adayankha, inde Ambuye, wera nkhosa zanga. Akumfunsa nso kachitatu, Simoni mwana wa Yona, kodi umandikonda ine koposa yawa? Ati kachitatu kadamva chisoni Petro mpaka nakatatu. Funso yokhayo ine ndikuyankha, koma ndifunsa katatu funso yokhayo bwanji? Kenaka kumuwuza kuti dyetsa nkhosa zanga. Hallelujah. Birifa kusamalira ndi kudyetsa mwachikondi.
Yesu akumfunsa Simoni, umandikonda? Adayankha inde, akuti udyetse ana ankhosa. Ndimafuna believe mumvetsetse, ana ankhosa akusidwa kuti koyambirira udyetse ana ankhosa. Kachiwiri akumusa nakuti wera nkhosa zanga. Kachitatu akumusa nakuti dyetsa nkhosa zanga. Believer pali kusamalira ndiye pali kudyesa. Koma zonsezo zichitike mwachikondi. Petro akupasidwa utumiki. Petro akusidwa chochita. Ambuye Yesu asadakwere ku Tiberiya, Petro akusidwa chochita. Petro akusidwa. Petro ngati umandikonda dyetsana nkhosa. Petro ngati umandikonda wera nkhosa zanga. Petro ngati umandikonda yesa nkhosa zanga. Petro ngati chikondi chako chili pa ine chonde tamvera chita zimenezi. Funso limodzi akayankha akumuza mosiyana ndi poyamba. Poyamba umandikonda? Adayankha inde, dyetsa ana ankhosa. Believer, ana ankhosa sinkhosazo. Mundiva mwana Mulungu, dyetsa ana ankhosa zanga. Number 2, umandikonda inde, wera nkhosa zanga. Number 3, umandikonda mukudziwa inu, dyetsa nkhosa zanga. Believer, Yesu Kristu akulankhula. Believer, panali anthu ambiri ophunzira onse ajali pompa ali kunyanja kumene adakola nsomba zija. Believer, beti nkaona sabata yatha malo ake ndi omwewa, koma message kupita kwa Petro, message kupita kwa Simoni. Umandikonda Simoni? Ana ankhosa kufunika kudyesedwa. Nkhosa zanga zikufunika kuweredwa. Nkhosa zanga zikufunika kudyesedwa. Zidyesedwe chakudya chenecheni, ziweredwe mwamtendere. Ana ankhosazo adyesedwenso. Usadyese nkhosa zokha Petro. Ukamadyesa nkhosa ana akenso adyesedwe. Ukamasidyesa Petro udzidzisamala. Believer, nimafuna undimvetse. Kudyetsa nkusamalira. Kudyetsa ndi kusamalira. Kusamalira ndi kudyetsa koma mwachikondi. Mukudziwa alipo ena amadyetsa koma chikondi palibe. Mundimva mwana Mulungu, akhoza kukusamala koma usakukonda. Akhoza kukudyesa koma usakukonda. Alipo ena akhoza kusamalidwa koma usadyesedwa. Kusamala bwino bwanja tamasamala adi koma samamudyesa. Zimathekaso kumpasa chakudya choko koma sakunsamala. Kapa mundimvesa kaya. Ne Yesu amamusa Simoni, paufunika kusamala, paufunika kudyesa. Ne kudyesako ana ankhosa adyesedwe, komanso nkhosa zidyesedwe. Musaparule kudyesa nkhosa zokha anake kwasiya. Ayi, endi mukadyesa mudzidzisamala, mudzidzitetezera, mudzidzichinjirisa. Kudziko kuno kuli mimbulu, kudziko kuno kuli zoononga. Simoni, samalira nkhosa. Simoni, tetezera nkhosa. Simoni, wera bwino nkhosa. Pamene ukuzisamalira udzidzidyesa. Pamene ukuzidyesa samadyesa nkhosa zokha, komanso ngakhale ana ankhosazo zisamalidwe. Adamfunsa katatu. Believer, tiye tibwerere mbuyo. Ali nthawi ija m'Getsemani. Believer, mukumbukira chapter number 18. Simoni Petro adankana Yesu katatu. Adabwera wina, ndiwe mmodzi mwa iwo. Simoni adayankha, sindikudziwa amene. Kenako adabweranso wina, iwe takuzindikira. Udali naye limodzi ndipo ndiwe wophunzira wake. Petro adakana, sindikudziwa, sidakumanepo naye. Kenako wina adampezanso, ndiweyo, takuzindikira iwe. Iwo nkaenda naye amene, ndiwe mmodzi mwa iwo. Mpaka na Simoni adachita kulumbira, sindakumane naye, tangofanana. Pompo tambala adalira. Simoni uja adalira, misozi idagwa m'maso mwake, adakumbukira zimene Yesu adamuwuza. Adanena katatu Simoni,
sakundziwa Yesu chichewa china. Adanena kararu Simoni kuti samankonda Yesu. Adanena kararu, adankana kararu kuti sadakumane naye Yesu, sakundziwa Yesu endi sakunkonda Yesu. Ndi Ambuye Yesu adati ndikwere kumwamba ndinsiya Simoni osandikonda amene sakundidziwa. Ndisiya Simoni nditamubwezeresa. Believe ndimvesa ese kudali kubwezeresa chimene Petro adachikana, kudali kubwezeresa chautumiki mwa Petro, kudali kubwezeresa kuvomereza sopano kuti Yesu amandziwa, kuvomereza sopano kuti Yesu amankonda, kuvomereza sopano kuti iye ndi mwana wa Mulungu. Adavomereza Simoni kuma Petro, Ambuye ndikukondani. Ndakumuza kuti ana nkhosa zanga adyesedwe. Arafunsa ina ati inde Ambuye ndikukondani. Ngati umandikondadi tamvera usamalire nkhosa. Aramfunsa yachitatu adamva chisoni. Ambuye Yesu sakusamalira chisonicho, akumusa una kuti uzidyese nkhosazo. Believe paufunika kudyetsa, paufunika kusamala, pakufunika kudyesaso ana nkhosaso. Tili modzi. Hallelujah. Kuli dzakudya kudziko kuno. Dzakudya dzina believe dzimapangisa anthu tsegula m'mimba. Petro akuwuzidwa ndi Ambuye, nkhosa zanga uzidyese, nkhosa zokazidyesa zinenepe, zakudya zabwino, zakudya zopereka thanzi. Petro udyetse. Petro usamalire. Petro ndi upasa ntchito. Nkhosa uzidyese, zakudya zabwino. Nkhosa uzidyese, zikhale za thanzi. Nkhosa uzidyese, zidziyenda ndi ntiti. Nkhosa uzidyese, zizioneka bwino. Ndi udindo wako Petro. Ngati umandikondadi, dyetsa nkhosa zanga. Ngati umandikondadi, wera nkhosa zanga. Ngati umandikondadi, ana nkhosa uwadyetse. Hallelujah. Ndimafuna ndilise kwerere kudziko kuno kuli dzakudya. Funso mkumari aupereka Petro akupereka dzakudyayo ndi ndani? Adapasidwa chochita, adapasidwa gawo Petro kuti apereke chakudya choyenerera, chakudya chimene chingathe kunenepesa believe. Petro apasidwa utumiki, wakhoza kudyetsa, wakhoza kuphunzitsa, wakhoza kulalikira zoonadi zenezene zochokera m'malemba. Chakudya chopasa thanzi, chakudya chokulitsa, chakudya chosamalitsa moyo wauzimu. Petro akupasidwa cha utumiki. Dziko langa ndimafuna ndichenjeze zakudya zina zikutsegulisa. Ena aja mimba mukutsegula, kuzimu kwawo nga mimba, kuzimu kwawo kutsegula. Ena kuzimu kwawo akudwala, kuzimu kwawo ngwa asima. Nkhani ina inzakudya. Zakudya zimene anthu akudya m'mabwalalamu zikuwapangisa anthu ambiri kutsegula. Ena amene ali m'mitalawa zakudya zimene akudya akumauza kuti twawerengani za Abrahamu, amauza za Davidi, amauza za Solomo adana 1,000. zakudya izi zidzatsegulisa anthu m'mimba. Ndimati ndilise kwerere. Petro akuwuzidwa, Petro adalalikira, Petro adachenjeza, sadauza anthu za mitala. Chakudya chimene akupereka Petro akuichenjeza dziko kuti ilape. Mukumbukira Pilifa mchaputala chija cha machitidwe, aradzuka Petro kulalikira, anena kuti lapani, batizidwani. Chakudya chimene kuchipereka Petro, chakudya choyenerera uthenga wakulapa. Believe uthenga wakulapa. Tanena zolemera kwa nthawi yayitali, uboreza, uuluka, ulandira. Anthu awa akhamisonkhano. I receive a man of God. I receive a man of God. Funso nkumati ali nchani pampacha mpaka na pano adaneneredwa, mpaka na panobe alizi palibe chimene chikuyenda. Zakudya zikutsegulisa anthu m'mimba. Zakudya zikuwapangisa anthu kutupikana. Zakudya zikuwapangisa anthu kuwonda. Zakudya anthu sakukhazikika maso a Mulungu. Zakudya zimene akudya. Petro akuti lapa, wera nkhosa zanga, dyetsa nkhosa zanga, samaliranso ana nkhosazo. Akunena kuti lapani. Believe ndinenenso poyera, lapani.
lapani ichi nchakudya ichi, lapani mutembenuke mtima, lapani siyani machimo, lapani musamange phada, lapani Yesu akubwera, lapani onse olapa manenepa mwa Ambuye anenepa. Haleluya. Mumankonda Mungu, mumankonda Yesu, samalirani nkhosa zake. Mumankonda Yesu, muzidyesa ana ankhosa. Mumankonda Yesu, dyesanisoni nkhosazo. Bilifa likamakumana mafellowship, chakudya chidziperekedwa choyenerera. Tisamachedwe ndikumanguuzana kuti nyumba mwako ndalowa, pano ndili nyumba mwako ndikuiona bedi yako, bedi yako ndikuiona pano, neti yako zimene zitichedwesa. Zitichedwesa kuti panopa ndili mchipinda kwako, kodi zili phindu anji kuti muli mchipinda chake. Tanchenjezani, Yesu akubwera alape chakudya. Nchenjezani, atembenuke mtima. Tidzikambirana ku fellowship za ufumu, tidzikambirana kuti anthu asamalitse apewe uchimo, tidzikambirana anthu asunge chiyero, tikambirane zonadi, osati basi panopa ndili kwanu kudabadwa iwe ndiyambe kumfotokozera pajoda bado boma la mulanja. Yes, man of God, pafupi ndi boma pajati indi prison yukumbale kwati indi pano ndili nyumba mwako. Zichedwesa baba nakuti Pedro ndikonda. Yes, yetsa ana nkhosa, wera nkhosa zanga, yetsa nkhosa zanga. Tironse Bilifa ndakumuza kuti pamene udali mwana unkachita zimene ukufuna, koma pamene ukukalamba anthu adzakugwira iwe, kukumanga manja ako, kukupirisa kumalo kumene iwe sukufuna. Ati ichi chadanena kuti Pedroyo adzafa imfa yolemekeza Mulungu. Pompa damuza kuti tanditsare. Akuntsara Yesu, akutsara Pedro. Akuti ophunzira amene Yesu ankakonda kwambiri adantsaranso. Uja amene adakhala nawo pa mgonero, amene adanena kuti kodi ndani pakati pathu afuna kuperekeni? Ndi uri pakati pathu ndi ndani? Yesu nkumata amene ndikususa naye akuti adali wotsamira pachifuwa cha Jesus. Yohane Zebedayo ali nawo pompo. Pedro atauzidwa ndi Yesu nditsare, Yohaneso adatsara. Ndiye Pedro dzidamvura ndi akumfunsa Ambuye, mwanene ine ndekha ndikutsare ninanga uyo akubwera pambuyo? Bilifa Yesu akuntsutsula kuti iwe uli naye chani amene? Ine ndakusa kuti unditsare, iwe tango nditsara. Kudziko kwanga kuno kwadzadzaka mzimu kameneka. Uyu bwanji afuna khale ekha. Uyu bwanji Bilifa samapereka mafunso. Yesu akuri ngati ine ndikufuna kuti amene yakhale mpaka nditadza ine, zili nchani ndiwe? Ngati ine ndafuna kuti amene ndimpeze chakufuna iwe ncha? Ngati ine ndafuna kuti amene Yesu anditsare, vuto lako nchani Pedro? Ngati ndakuza nditsare usamasamali anthu ena amene akunditsarawo. Madzadza ambiri lero mu mpingo amajealous odana. Uyu bwanji akubweranso, uyu bwanji akutitsara, uyu bwanji akupanga izi. Bilifa wasatsutsana nafe, amathandizana nafe. Bwanji mafunso akuchuluka, bwanji dzikukufura. Yesu akuri usazunguzike ndi anthu amene akutitsara, chita chimene ndakusa tanditsare. Ari anthu dzidazunguza kwambiri ku Tiberiya, amaganiza kuti Yohane Zebedayo sadzamwaliranso, sadzafa mpaka na Yesu kubwera. Ndana kuti Yesu sadanene choncho, adari ngati ndikufuna ine kuti akhale amene mpaka na nditadza ine, kuli chani ndiwe? Ndiyakulemba Yohane. Yohane akuchenjeza ati zimene zindalemba alemba ndine. Chichewa chino kuti ndalemba ndine, umboni wonse undapereka ndine, endi mukudziwa kuti umboni wanga ungoona. Ndiye kumapeto Yohane unena kuti zinthu zonse zimene Khristu adachita zidati kuti zalembedwa dziko ikadasowa malo oyika mabuku. Bilifa Yesu adachita zinthu zambiri, Yesu adachita zodzidzwa zambiri, Yesu adaphunzitsa dziko lino zina sizidalembedwe, zidangolembedwa zochepa kuti zizitha kudzinyamula. Akadati zonse alemba, baibulo iyi ikadafunika ndege.
ikadafunika galimoto ithenje chikulu kwa mpiri zisenza Baibulo koma adadzipepukisa kuti alesa akhoze nyamula, adadzipepukisa zina sizinalembedwe, adangotenga minofu kuti inu ndine tithandizike. Lero ndimafuna ndichenjeze komanso cholangiza bilifa, samala komanso dyesa mwachikondi. Chusoweka chikondi pana Mulungu. Bwanji mutankonda Yesu, mukankonda Yesu koyamba mpamene muzidyesa nkhosa, mukankonda Yesu koyamba mpamene muzisamalira nkhosa, mukankonda Yesu koyamba mpamene muzidyesa ana ankhosa. Chakudya chopereka thanzi, chakudya cholimbikitsa, chakudya chokulitsa, chakudya chodalitsa chimachokera kwa anthu amene amankonda Yesu poyamba, amene anapereka miyoyo yawo kwa Yesu. Amapereka chakudya chimene sichingapereke chani kupweteka kwa mimba, zakudya zinazuwawa m'mimba. Amayi ambiri mimba mopweteka sakumvetsetsanso tipange chani, chakudya chavuta. Yesu akumuwuza Petro, dyetsa nkhosa zanga. Tisane pamene pa biliva, mawa tikumanenso chapter number 9. Magetsi ativuta kwambiri, moti ena mwina nkutheka simulandira message ku inbox kwanu kuma group kokha. Dzulo mpaka napo tilibe magetsi. Ngati message atheka abale ena koma mtima adatipasako ma power bank zimene zatithandiza, koma ngati lero sayaka sindikudziwa kuti mawa zikhala bwanji. Atate zikomo, tiloleni kuti Ambuye tisamalire komanso ndi kudyesa. Tikukondeni, mwatipasa ntchito yosamalira komanso kudyesa nkhosa. Tithandizeni, tipaseni kuthekera konse. Kudziko kuno zakudya zikugawidwa, dzina zapangisa anthu ambiri kulumala nazo, anthu ambiri kutsegula nazo. Ambuye mutithandize kuti chakudya choyeneracho tichipereke ku nkhosa, tisamale nkhosa komanso kudyesa ana ankhosazo. M'dzina la Yesu Ambuye tapemphera maso udalirani. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.